Vaj lawv tso tiav los ces txiav tau nag ces ua thiab ces pem lawm, Txhua lawv ib lub tshoob thiab na. Kuv tav no mas kuv tsis yog tav niag, kuv tav no mas kuv tav Qhov yuav muab lus tau tsis tau tham li lawm, vim tias zoo nkaus li lawv tau muab lus thiab lawv tsis tau muab lus. Koj zaum los? Dab pab tsaws na. Koj hais nej kom lawv ntxab mus tom lawv los muab niam tsuj ne. Me tub thiab me nyab no mas kom los leej nus leej qub leej nus leej qab, kom me tub tus me ntxhais ntag. Me ntxhais, lawv nyob twj ywm tom no, tsam lawv muab koj daws os. Maiv Siab Dawb los no tsis pais xwb. Koj kav liam, Maiv Siab Dawb twb yuav los. Sib tuav tes mus roob, sib tuav taw mus tej toj. Muaj ntsis tsaus ntuj na, nyob hauv tsev xwb ces npaum li tsaus tsaus ntuj tsaus, wb taws fais thiab tab sis mas tsaus tsaus ntuj taws zog. Tus no yog niam tais Ntsuab na. Neb txaj muag ntau tub haus thiab tsam ib chim ces tub taug ua ntej os. Li nej tsis tau qaug los? Cov niag no dab nyeej ces koj tsis hais lus li tsis sub na. Niag no tsis hais thiab. Luaj ntawd. Rau zoo nkauj luaj li lawm. Koj ua nga thiab. Pom lawv haus muaj ib lub khob luaj nkaus no ntev nkaus no li tag ob. Mog, khiav lawm. Khi tes tag hauv tsev ces peb ho tawm tuaj thaij duab nraum zoov na. Tus no yog niam tais Ntsuab na, niam tais Ntsuab yog nkauj Hmoob Muas na. Nkauj Hmoob Muas.